5, girl number 5. Girl number 1. Khristawui mingli, Varewui kathara shim hili, khanaowa service wui atam hitharanli, khorumngaira reo, ila ashangvawui masot khamili saruk khuira da rāzang kahai ithum saikorali Varivarāwui sokhami chi mavātla tāshungmiranu. Arui khanaowa ngazinwui service hi ithum zatda khavai sāhaosa. Choir seat hi ishi local church na khuimi papamda lei. Ithumna khokharum khangahot laa sāda KL number 98 hi sāngarumra. Kala hiwui suihaimei hi Reverend Ramthar Awungshi, Pastor, Lamlai Khunou Baptist Church. Ithumna Varetui Pame, Rormisem Marchang, kharinga Bible text chi ana khuirāmi kahaiwui thili, khanaowa service hili ithumwui special number kathum leidalei. Khare sāda Yorlawui eina Worchui MKS ana khare sāda sāmira. Kakhaneli Singchonphi Mungva ana sāmira. Kala serial number 2 hi kupkahaiwui thili, phonda church choir na masot laa kakathuma sāda sāmilaga ithumwui tuipong hi khuirā khavai sāra. Tuipongna nathumwui kachonshim masāsang ngasaklu. Isaiah 54 verse 2 li pheisinlaga ithumwui pao hashokmi Reverend R A Shanglai, Finance Secretary SNBA, ana khuirāmiluishitra. Ithumwui paokaphā ngachang kahaiwui thili, kupkahaiwui thili, ningkashi tui hi ishiwui local pastor na khuirāmira. Kakup laali, KL number 249 sārumlaga, khanaowa kakupva khangachanga seihā hi Reverend Rinngapai Vashum ana hithāda khuikāmilaga ithumwui program hi kupsang khavai sāra. Ina apam hili latluida marānganingluimara. Chieina ithumna KL number 98 hi sāngarumhailaga, haokaphokwui seihā hi Reverend Ramthar Awungshi ana rākhuimiranu. Chi kupchanghailaga Varetui Pame, Rormisem Marchang, awui kupkahaiwui thili, arui hāngkahai serial, special number wui serial number 1, 2, 3. 1 li Worchui MKS, 2 li Singchonphi Mungva, kala 3 li church choir. Akup ngasida phonda ishiwui matuimeina awui pam rākhuimira. Hithāda ithumwui program hi maron maron zatda khavai sāsa. Ithumna ara haokaphok laa sāda KL number 98. Ithum saikora khayākashi eina nganingkāda sārumluishitsa, choir na thānmiranu. Ishāvā ngarābing chiya, shitkasang mashimānda lei. Iyāvo teokha ringphālei. Ishāvābingwui shitkasang mangā eina ithum mashung. Ishāvā ngarābing chiya, narhailala manglā ringphai. Ithumla athumwui thāda thishapsi kaja khi hāngra? Ishāvābingwui shitkasang mangā eina ithum mashung. Athumwui shitkasang eina Leikashi yangkashi hupta. Leikashi hi tamchitheira. Khamashung khangarong eina. Ishāvābingwui shitkasang. Mangā eina ithum mashung. Ithum khanganing hina huna khasiya sāsa. Sāshap pangshapna pemtingkahai athum saikora kasā Akhava Varivara. Rihā Baptist Church na Proho nali khorumkhavai shim sākuphaira, ara tharchikat sāsa da leikashiya otsakrumda khalei khongnai ramnaobingwui langmeida apam ngatei ngateida pamsālala, shitkasangbing saikorali ngahotlaga, kala chili langmeida zingkum 80 kakashumwui Nitre Proho nali masot khami program ithum singkha mamanlaga arui ngazin khanaowa ithumwui khokharum pung atam nana chingri eina khuirākhami eina ngasoda, ithum saikora nawui kathara shimli rākazip sāraira. Proho, ithum maningpam wuklung nali hamsangda nawui khangachon kapona. Ithumwui kazip hili na rāngarummida, arui ngazin nali laa sak eina, seihā sak eina, langmeida nawui kharinga tui shākhi sāngarumki kaji apong kachungkha Proho nana rāngarummida, nawui ming temateikhavai ngasāngasakmilu. Program li sharuk khuida khalei seihā sāmibing, Bible pāmibing, langmeida nawui kharinga tui shākhi sāmikida khalei naraobing saikoralila nana shichinmida, nawui tui kala nali masot khami saikora hi mapung kaphā, kala nawui wungram reikasang hakkasang, kala manglā mirinli chuikhamayam mirin samphangshap khavai nana ithumli rāngachonmilu da arui ithumwui kazip hi haokaphok kala kakum eina tangda nawui pāngli horkasangna. Saikora hi Proho Jishu Khrista ming singna tekhamatei khayuiya kala chingri kahai ngasāchingranu. Amen. Arui ngazinwui kathara tui pāngarumsa. Isaiah kapi kasang 54, tuizā 1 eina haophoklaga 5 eina tangda. Laa sālu, O nao kashumva, nao makhavaiva. Laa sāda panglāk eina vaolu. Nao khararwui kachotli mazangrang kachiva. Kaja horkahaivawui naongarāna phukathuivawui naongarāli chungmeira da Prohona hānga. Nathumwui kachonshim mashāsang ngasaklu, kala nathumwui pamkhavai chonran ngakhunvālu. Matiphaialu, kharar sāngsang ngasaklu, kala pakra makang ngasaklu. Kaja nathumna wuishong yāshong hakmeida phayāshokra, nawui ara azāna miyurbing khuira. Ngachakyang kahai keinungbing mipam luishit ngasakra. Mangacheealu, namai mashimara. Mapungapālu, nathumli mamaishi ngasakmara. Kaja yaron lakhawui maikashi chi na malaihaora, kala rikhameiwui khamashat chi maphaningungluimara. Khikhalajila nawui kasā Akhava chi na gaharana, saikorawui Proho chi awui mingna. Israelwui kathara chi nawui ngatangkhamena, ali okathui saikorawui Vare hoi. Amen. Check, check. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship his holy name. Sing like never before, oh my soul, I'll worship your holy name. The sun comes up, it's a new day dawning. It's time to sing your song again. Whatever may pass and whatever lies before me, let me be singing till the evening comes. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship his holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship your holy name. You're rich in love and you're slow to anger. Your name is great and your heart is kind. For all your goodness, I will keep on singing. 10,000 reasons for my heart to find. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship his holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship your holy name. And on that day when my strength is failing, the end draws near and my time has come. Still my soul will sing your praise unending. 10,000 years and yet forevermore. Oh my soul, oh my soul, worship his holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship your holy name. Bless the Lord, oh my soul, oh my soul, worship his holy name. Sing like never before, oh my soul, I worship your holy name. Yes, I will worship your holy name. Lord, I worship your holy name. Thank you. Hello, check. Check. Check, check. Hello, check. Check. Hello, check, check, check. Check. Hello, check. Hello, check, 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 check. Hello, check. Kahor, Tsuilu mayar ngalā, Proho Rāda leilakha Esther Mbewui kashok chi teomeikha hāngngaiya. Aruihon hi ishi Esther Mbe luiyamli leida khalei churches bing hi church kasāna, office kasāna, gari lokhavai da khangarān kasā hi church kachivana hotnada lei, chitheilaga ringphāya. Chieina church sāda khaleibingna, rihā kathā, ishi Rihā Baptist Church kathā makhaningbing hina ithumli khangachonmilana, lupā misālana da po jidala. Chieina ina khi ngahānkāmara. Nana mamilaga thāda ina paisa nali mikhavai kali leiki je. Khivangla jiakha, ithum association hi church bingna khanganaoda. Church hi member bingna khanganaoda. Chieina every member hi important sāda kakhuida. Member bingna church li contribute masāthura jiakha church va kathina da. Chithākhamina association hiva church bingna leisai, hiya darkar leiphunga. Chihaoda association hi church bingna ringkhangasakna wo. Kha ithum maleilala, ajakum jaora ishi financial year kuphaira. November li kupsanghaina. Chieina 2023 hiliva, ishi association nala, pulpit ministry da, pastor or church, atuina hāngkha mamathā jidala. Pastor bingli tolop chi khanemda, teolāk eina khamibingli ithum khangkhui khavai da ngarānhaira. Chieina church kachikathāna ithumna zingkum akhali contribute sāda khalei chili, ithumna 10 times mataida athumli miki kajina wo. Kakheu miki kajila maningmana. Kha ithumwui ringkhangarum alungli, otsak khangarum alungli, kachot church leihaoda, pastor leihaoda, ithum association nala, ya da yangsangsa da, council nala tāpingkahaina. Chieina hāngda khalei tuipa hiva, ithum church bingna association li mikhangai chi mathālāk eina misi kajiya. Aja Rihā church kasā atamlila, ithumnala ngalon sāsāna. O, hi khuisālana da, ithumnala ngachon khangai hi ningli makhalei maning chi burning sā chi. Chiwui eina chikathā apong chi rāshungkhavai vang eina church kachivana kha faithful sāmilu da, thāda appeal kasāna. Hi association wui paona. Kakhanena, ithum high school chi, ithum khamataiya project na. Ithum tongkhavai masālākmana. Pakka building sākhavai foundation hi kupkahaina. Chieina ithum mathang sārāda leiya. Nathumna sākhavai tarākha leisāra thālala, ichā church na ngachon kashap, contribute sākashap chi, church or school sāda khalei chiwui vangla phaningmilu, seihā sālu da pongaiya. Sorry. Yolabingwuili zang, ikhalattawuili zang. Ayar eina rāda khaleibing mathunna sāda ningshi tui tuikha khani hānghaoga. Local bashiwui chi asama shina hānghaoranu. Mi aritala. Yola rāda khaleiya, na gahar ngarā kaikhana complain sāda leiya. Local bashili. Chi khipāmara. Ojā Nimayo eina Chinisona, Shimrei One eina Leishichonwui gaharna complain sāda leiya. Ithum chotlāk eina thanrāya. Ithum gaharbingli khikhala mamiki jila. Hithā phunglāk da chang. Chieina naoda yola haoakha, gahar ngarābingli phaningmili chi. Chiwui vang ningshiya, yolabinglila. Church na teimateilāk eina sāmida khalei chi. Kala ithum ilila hokhami chiwui vang ringphāna chi. I hi themhaoda, kajila kahola maningmara, kha aja association li, ithumna secretary sāda leihaoda, phaningmida kahona da khui chi, chiwui vang ningshiya, chithā phungra. Kathem makathemwui tuipa maningla, occasion event chiwui athishurda, association wui kathānabingli phaningkhangai, hokharan mahokharan leipapamdala, chieina chithāda hokhami chiwui vang. Ishi pava ini kala office hongwui eina ringkaphā ningshi phongshokda leiya. Akhana, ithum rāda nathumna kasikwui alungli sheba sāmilaga kapi kapamla tharāna sāmihaira. Chivang chi yolabingnala ningshida leira. Rāda khalei khumi ithum katongkhana Ojā Ringkapaili zangda ningshida hāngngailāka. Sheba hi ithum rihā kathāwui eina matamkhuiakha khipāwui eina tamkhuira khala? Ithum first grade li khaleiya level chulai eina standard chulai eina khaleibingna masāchitheila, mamichitheila, maringchitheila, khipāwui eina ringchitheira khala da hāngngai jidalei. Eina nathumna kaphā sāmikahai chi ithumva sukhuida, ithumna deacon training rino, o caretaker wui training li rino, ithum hāngmatho, o hāngmathing papama. Chi nathumwui eina sukakhuina. Nashina kaphā sheba sāmikahai chivang ningshi kachangkhat haira. Varena somida, rārāda khaleiya Christmas kala New Year ringphāmiranu, yolabing nathum ichāwui church li nathum ringphālāk eina lumtur eina Christmas New Year khamayon sāphangranu kaji hi iwui shonda da vomlāngkhangaina. Arui ngazin ili matuikhavai tuipong mikahai chi Tangkhul tuina pāya Isaiah chapter 54, verse 2 eina, nathumwui kachonshim masāsang ngasaklu. Chieina ishi Bible pāmiya, na verse 1 to 5 chi, chiwui eina thāda matui papamra, khangateina mavāmariva. Arui ngazinva, arui ngayāva, sport li leikashi mila tarākha zangleira. Argentina li leikashi, France li leikashi. Iya atam henda matuilakhala ara jipa jida kangkhun tāngaira. Ila nathum kaphā motive chi theiya. Chieina sangda mamatuilāmara khangachāniva jo. Chieina ili speaker homichinlu. Thāda shongai vāngai kha. Chieina tuipong hi kapā tharan, kapā tharan hithāda samphanga. Ithumwui kachonshim masāsang ngasaklu kaji hi mibing chi mayāsangra, ram chi masāngasaklu. Kaphā leader leiakha masāsangkapaina. Mission ot sālu, nathum mirin chi masāsangra kajiwui eina phātāi iva. Chieina ishi Reha Baptist Church zingkum 80, 80 years anniversary kāhaira da arui ngazin hi chiwui topic na hi. Zingkum 80 kāhaoda church kayākha planted sāhaira da ngahānpai. Evangelist missionary kayākha chihohaira. Kala missionaries bingwui vang eina, evangelist bingwui vang eina, church planting kasāwui vang eina lupā kayākha chihohaira khala. Calculate masāyang. Thāda calculate masāyang leisila, athumwui vang mang maningla, nashi zingkum akhawui eina thuida 80 hiwui alungli kayākha produce sāhaira khala kaji hi thāda chimachung sāngaiya. Ithumli kachonshim masāsang ngasaklu da marān Isaiahna hāngda khalei hi, hikathānava. Navā Abrahamli ina ngashitmihaiya, chiva, nathumwui ararāzā hi kazinramwui sirāyākha, kongwui suiya mayāsangra kho. Da mi chi mayāsanghai tharan chi, nathum kili lam kachikathāli panki ji. Chieina Kasā Akhavana theihaoda, nathumli lam masālāk kahai, ringphālākki kaji apam chi ina mira da ngashikahai te. Bakha aja nathumva kathāhao, masākasangva maningla, Israelnaobingli Varivarana hāngda khalei tui hi marān Isaiahna hāngda khaleida kathāhao, masākasangva maningla, zingkum 430 Egypt li rao sāda pānhaira, pamhaira. Zingkum 7 deportation, Babylon li mina tukvāda vāpānhaira. Jerusalem chi, Northern Kingdom, Southern Kingdom chi masāngasaklu kajina da, laga nathumva kathā rao vāsāpamhai chiva kajiwui masāsangra khala? Nathum mirin khi ringphāra khala da kasema Varivarana phaningda khalei chi, maram Isaiah li matuingasak jidala. Aja, ithumwui tampakwui mibingna ithumli ST sāhaoki da vaoda khalei, poda khalei, ngarānda khalei, katonga chi ithum thei. Chi khiwuivang khala jiakha athumla, ya, kaphungliva, kaphungnaobingva, lam kahakva leida leiya. Shimpam jiakhava, bera maleimana. Vāzākhavai jiakhala bera maleimana. Ithumva ngachirut eina ringda khalei hi masāsangngasak phalungra. Ithum hi kathāwui category li mazangakha, ithumwui ara zā thotho chorāda khalei phaningvālaga, hiya masāpaimara kaji eina, okathui thammet eina phaningkhuilaga ngararda khalei te. Chieina iva hithāda phaningkhui chi, ishi Tangkhulwui lere thila chang, ishiwui ithum Tangkhul lam hi hakda khuiga, teoda khuikhala? Ishi Tangkhul Chingtun kala ara North vak, atung vak, khu kahak, mi kachungda katā khu khaleiva. Ina hi pāmabingna chumachuli ya athumvali malung vātkahai. Ya, Tangkhulwui lam kahak occupy sāsāhai chili athumna iramna da ngavam kapamli, tenem khikhala jidala. Ojā Devi yangkāda lei te, unghānglu cho. Tenemli khi, taluni di thāda phaningvākahai. Tangkhul khu teoteo, kha masāsangda hila, East eina South na va. Ithumva khu kateoteoda katāna ngarolaga chang, expand thuikasāna masāsang khangasakna hinao hila. Tenem thāda, talu thāda, akhali pamsāsi je khi lam masāsangra khala? Maleimara i phaninglaga chang. Hina va. Okathuiwui tui eina hāngakha, pākha, machukakha. Tanaoda hila ara ithum teohaora. O, ithumwui ngalei hi matummana chāda kali yongvāsi khala da ithumla phāngarokda khalei ya. Chieina, Isaiah marānli, Varivarana matuida khalei hi, mikumo sāda ringda khalei hi, lam darkar te, lamwui kasakli chitheida khalei te hi. Important chitheimida khalei tela. Khi sāra khala, khi sāla iram, thāda mina khuilala khi, ma ithum chipai. Chieina i politics tui matuiki jila maningmana. Aja issue matuiki jila maningmana kha. Thāda Isaiah marānna Israelnaobingli hāngda khalei tui chi, thāda khavāwui tui te. Nathumna Israelnaobingli, nathumna mirao sākahai chi, zingkum 400 thumrā, zingkum 7 Babylonli deportation eina vākapam chi. Khiwuivang khala jiakha nathum phāmatā kaji te. Nathum phāmatā. Nathumwui lam chi masākasangva maning, nathum tipsanghai chi khiwuivang to. Nathumwui pakra chi makāngasaklu kajina da, mamakāngthu kaji tui hi illustration na va. Marān Isaiahna hāngda khalei hi illustration eina kahāng te hi. Pakra, kachonshim kaji hi illustration eina hāngda khalei tui eina ithumli theipai khavai da. Chieina hiwui kashengkha kakhalatva khikhala jiakha verse 1 chili samphangda lei te. Nathumli ina kathānna mi jina va, kathānna. Kathānna mi jina. Kha nathumna kathānnabingwui tui makhuithula. Chiwuivang eina masong ngacheida thuikasā vang eina nathum hi kachonshim masākasangva maningla nathumwui kharar ngakhun khavāva maningla ngakhun unglaga tipsangkahai dala. Pakra chi tekhaidala, athum kahāngmangna chieina. Chieina Varivarana, Israelnao, nathumbingli iwui shiyan chi kankhami da, kajida. Shiyan chi kankhamina. Chieina ithumna kharinga Varivarawui tui kapā tharan, ningkhami da pāchiakha, ningkhami tharā chili kahāngna. Ningkhami jiakha va khangateili maningmana, ningkhami tharā chili kahāngna. Chieina ningkhami tharā hiva shimānki kaji maningmana. Ningkhami tharā chi, chiwui eina kharinga leiri tui hi katonga kakapina. Bible tui hi katonga hi ningkhami tharāwui alung chili zangser kajina da. Chieina ningkhami hi akhum khani sāda khaidala, akhawui eina mati hiya, nawui Proho Varivarali, nawui ning, nawui manglā yang tongda leishilu kaji maramli tamchitheida. Ningkhami phangāwui eina tharāva khiwui apongli tamchithei jikhala, nawui khonaili na khalatta leikashi thāda leishilu kaji apongli tamchitheida. Chieina Israelnaobing chi ningkhami chi mamayonthei jidala. Nathumna pānrumda khaleiya, nathumwui khonai sāda khaleiya, mavareshibing, kameola khokharumbing chi, athumli hikathāwui ningkhami mangavāmana. Athumli Mosesli khamiya law chi mangavāmana. Moseswui ain chila mayonlada sākathum, thumrāshi kakhami dala. Chi mamayonrarmada Khristana rāphungmihaidala. Moseswui law khami chi ngateiya. Ningkhamiwui eina ngateiya. Chāra ngayāwui topic ya maningthuda kha chi makahāng masāpaimana, teomeikha kahāngna. Moseswui ain pa chiya Khristana phungmikahaina. Kha ningkhami tharā chi Israelnaobing nathum mayonlu kajina. Kha nathum makhamayon chiwui vang eina, nathumwui kathānawui, kathānana kaji achakla matheithu. Nathumwui Proho khipākhala chila achakla matheithu. Nathumna ringkatheina, nathumna sākatheina, vākatheina jihaokida, thuikasā eina aja khi shokhaira, rao kasā maningmala. Nathum Babylonli rao sāda vākapam maningmala. Kachiwui masākasangda da kakhalatda ye. Kha Isaiah marānli Varivarana hāngmida khalei pava, cho, ina kapangkhui kahaiya iwui mibing hi athum choda shaphaira, mayākazanghaira. Ara ina kaphā kathānna mira. Ina kaphā kathānna mira, kathānna chiwui eina Israelnaobing, nathumwui kachonshim chi masāsangranu. Nathumwui shimwui pakra chi makāngranu da kahāngda. Chieina pakra chi khi, kachonshim chi khi kaji tharan leadership. Leader wui maramli kahāngda. Chieina Varivarana Israelnaobing vang khamathā leader jiakha Moses mi jidala. Chieina Mosesli assistant sākhavai Aaron eina Miriam, achonva eina ameiva chili mida. Kha anina khi complain sā? Anina khi complain sā? Ya, Moses, namangli Varivarana khamatuilasei, namangna katheilasei, namangna thangkatheilasei, inili Varivarana matuimiva. Inili thanshapava. Na thāda sātheiva. Complain thuikasādala. Chieina Miriamli achonvali khi shok, i chimang tāluike. Ithumwui context li reflection akha mihaoka hina. Ithum Tangkhulnaobing hi, Rihanaobing majimkho iwui tui hi, Tangkhulnaobing hi mi kachivana thanthei thāda matuithei thāda phaningserda. Ina, ana sāda ina langmeikharda sārava. Ana khamatui chili ina mathāmeikharda matuitheirava. Athumna thānda khalei chili hi VA bing, o deacon bing, o headman, pastor khida, ali ina langmeiva, ithum machukta. Chieina Israelnaobingli marān Isaiahna hāngda khalei hi, ithum phaptāsei. Kathāda phaptākhala chi ithumwui context li. Ya, kathānna kaji hi, thānkhavai Varivarana mayāmikahai, hokkhuikahai mi leiphalunga kaji hi ithum theira. I matuithei, ina thāntheira, nawui ningkapli thāda chumachung nganaolaga sāthei thāda masāpaimana. Ina ishi ojā Somi a, chi, ishi deacon pa chili kahāngna. Ya, nawui atamli ya, tekhamatei shim sākhui kazang haira. Nawui thili rāda khalei ya, ishi ojā Ngazeilongwui atamli ya, associate pastor, khi sākhuini khala chang, chieina. Ojā Somina khi ngahānkāmara, upai maleimara, sāthuki kaji maningmana jidala da. Ili ngahānkā chi, response sā chi, chieina ina phaning chi. Varivarana atam atamwui kathānna hi milākda. Aja nashi pastor, ojā Ringmayo, atamwui vang zāra da Varivarana khangarānda leira wa. Awui mangāli leikasā ishi chi pastor Reverend Ringapai, chiwui atamwui vang zālāki kaji Varivarana da ngarānmi jidala. Arui rākida khaleiya pastor chiwui vangla awui atam, awui quality, athishurda rihāwui vang, khamlangwui vang, talwui vang hina zāra kaji hi thāda ngarānmi jina wa. Example sāda kahāngna. Khawui rino, society wui rino, atam atamwui kathānna hi zālāk zālāk eina Varivarana khaimida. Chili ithumna manganāsangla mayangmila. Ithumna complain sāakhava, ina sāthei kaji thāda, ila thānthei kaji thāda, ila vāthei kaji thāda, ithumna chikhum chu chi Varivara miktāli kachinga kashemali mukashida, khida mazakkhamiya Proho Jishuli mashitkasangwui acham atāhaoda. Ishi Bavini hi aya gari tongmamānlaga khararchan sākā chi. Ya, TBC wui ojā Mathomi, Executive Secretary, awui akhon chi hi mazanglala wo wo da khamatui chi mamathāmala. Chi sāngai jidala ila. Laga ishi SWA wui Women Secretary, Miss Somirin chi, awui akhon chi mathāna da. Ya, awui akhon khamathā. Chieina ishi Bavini chi, ya, iwuili khamathā khi lei. Akhonla mamathāma, khikhila mamathāma. Chieina ishi Bavini ili ni hāngsak chi, thāda nawui nature chi thāda sāmilu. Chi mathāi, jida. China wo ina mayākhangai chi. Varivarana hithāranu da kasem zanta. Chieina ina hāngda khalei tui hi, manganāakha Kasā Akhava Varivarali makhamayā mina da khuira kho. Kasā Akhava Varivarali makhamayā da khuira va chieina. Varivarana hithāranu da kasemda wo. Nalila, ilila, alila. Chieina, Varivarana kasema hina theihaoda. Atam hiwui vang, hiparam hiwui vang, ot hiwui vang hina zāra da kathānna hi khaimilākda reisang khangasakda, mapung phā khangasakda. Kathānna maleisik chiakha, ishi church shim hi hithāda sākhuira da va. Thāda, example na. Kashenla kashenka. Kathān maleisik chiakha, ishi rihā hithāda hora da va. Hithāda mangā khuira da va. Chieina kathānna kaji hi ithumna azak theikahai tharanli va, yurla mangā vāra. Tangkhulla reisanglākra. Nawui church la, nawui ramla, nawui shimkhurla reisang phalungra. Chieina kathānna chi khipākhala da ithum matheithura va, saikasuna va. SWA wui lungli church ami mahāngke, hāngkha chi mamayāmara mina. Zingkum tarākha church sāla aruila makaku. Khivang khala. Liturgy hithāda ngacheida leidala. Mathāntheimana zingkum akha. Mathāntheimana zingkum akha. Zingkum akha. Ngacheida lei chila kathāda sākhuira. Chieina kathānna kaji hi rotation masāpaimana wo. Kathānna sākhavai da ithumna, aja church li, pastor term ngavāra kaji hi, ishi association la mamayāmada. Ishiwui riyanlila mamayāmana, ishiwui constitution la mamayāmana. Kha church bingna kaishilāk eina sākhangarok. Khikhala jina ithumva. Chieina leadership kaji hi rotation mangaropaimana jidala. Rāphunglaga maphungtheikha zingkum khanila thihaorana. Phungtheikhala zingkum magala phungrana yo. Khi rotation rota sāng. Chi mazanna si jidala. Shitkasangwui tuina hi. Chieina leader kaji hi khamathā miakhava mangāva jida. Chieina Varivarana hokhui kahaiya atam apam ot chi Varivarana leader khami chi khi sāda mangā mavākida. Chieina mangā makhavā kaji hi Mosesli, Aaron eina Miriamna kahāng manganai jidala. Ego chi, namang thang kathei maningmana, inila sātheiya. Varivarana inila matuimiya. Inila thangmeimiya. Chivang eina athum chi rao sāhai maning. Leader la akha shidang kai kashi chivang eina athum zingkum 70 Babylon vākapam maning. Kachiwui kachonshim masākasang, kachiwui ram masākasang do. Miwui mayāsangdala arao sāla pamvai. Chieina khare point sāda, Varivarana kachonshim masāsanglu, pakram makāngasaklu da hāngda khalei tuipa hiya, Varivarana mikahaiya shiyan chikān chi, ningkhami hi mathālāk eina mayonlaga, nawui kathānao chiwui thishurlaga ot sāmilu. Yanglu, khisāda ram mareisangkida, khisāda mapung kaphā mirin masamphangkida, khisāda kakachunga church mang sākida kaji hi hāngngaina. Kakhane point li mission. Mission hi sāakhava ithum hi masāsangpai. Ithumwui pakri hi makāngpai kajina. Chivang eina athang introduction hānghai thāla, 80 years kākahaiya church na. Evangelist missionary kayākha joirakhala. Chieina mission wui vang eina lupā kayākha invest sākhala ishi church na. Paokaphā haokashokwui vang ning masangla, aja thāda hi hānghaoda challenge sāda makhuila advice na maphaningmilu. Church member bingna tithes mida khalei, ningkashi mida khalei, offering mida khalei, katonga hi kachangkhat khiwui vang khala jiakha mission wui vang dei. Mission jiakha khi do? Church wui alung chili orang ngathāda khaleibingwui vang sāvairanu kaji dei. Church wui lungli orang ngathāda khalei jiakha pastor, associate pastor, staff bing zangserhaira dala, deacon bing zanghaira dala. Athumwui vang sāvairanu. Kathāda katonga athumli miphungra chiakha mamimara. Mila chi mamira phunglakha. Chieina sāda khalei pava, tithes, tenths, offering samphangda khalei lupā hiva mission wui vang. Mission wui vang jiakha arui hāngda khalei thāla. Number one, church li orang ngathāda khaleibing vang sāvairanu. Athumli mathālāk eina nganaoranu, miranu kaji tui dei. Kakhaneli, paokaphā hāshokkhavai vang, go and preach the gospel kajipa chi. Chiwui vangna hi, chiwui vang makhaleiya, chiwui vang share makhaleiya masāpaimana. Na i hi church hili local li shitkasangbingli homda leihaomo. Na iva evangelist missionary masāpaithura. Nawui member wui alungli sākapai leila chiholo. Ithum association wui mission department li collaborate sākhuilaga, partnership khuilaga. Maleithuraga extended missionary evangelist kahoda khalei chi, nawui saruk kachang dala. Lupā mida khalei chieina saruk kachang dala. Chieina pao hāshokkhavai vang eina ithum hi mission wui vangda share leiphungra, hak eina leira. Kakathumali khi, ithumna tithes, tenths, ningkashi, offering mida khalei hi samkaphang chieina, ithum member bingwui alungli mirin manganāchailaga, kasāng, sāngkhavai seihā sālala fasting khuilala masānglākthura, kachama mirin chi ringdala, shimla masārarmidala, maram leiya. Chiwui vang eina, ithum mission jiakhava local mission la leiki jina. Chieina rimeiva, marānao, vāhomnao, kachamnaobingli ithum orang thimi jinawa. Ishi Reha Baptist Church na kachamnaowui vang shim akha sāmihaira ji maleihaira khala. Thāda challenge sāna maleira khala jida, leisākha phānaira. Ina thāda yangvākha church kachungkha hi, chikathā masāra jida, maleira jidala. Iramla Khamlangla maleimana. Chieina ina iwui church akha ngavāngaiya jina wo hi. Iwui church akha ngavāngaiya. Kathāda, lairik matamkharar ya, naongarābingla church nala lairik tamngasakra dala. Themsi ja, themsi ja, naoda athumna ithum church li kani pasāda, tekhamatei shanaowui church la sākhuira, quarter la sākhuira dala. Hili cholaina na ili tandi sālaga, shong sālaga, khida, plate sālaga, othui ji mule. Ithumwui alungli mi sākashika, lupā khalei, officer li haosa pailāk dala ji. Chieina mission wui jina wa. Mission kaji hi. Chieina aja ithumna tithes khamilila, kathā. Ya, tithes khami khangatei maphaningmana. Tithes khami, offering khami, tithes khami kaji hi. Arui ngathor teokha i pānhaina kha, arui ngazin kha kupmeida hānghaoke. Ina tithes mida khalei hi khiwui vang khala kaji hi phap makathā. Hiva kharinga Varivarāwui tuili makhami masāpaimana kajida. Tithes kajipa hi lupā sākha samphangda lupā makum milu machilākmana. Tharāwuila kachi thāda milu kajidala. Hina khami chi darkar masāmana. Chi Varivarāwui tuina ngashit kahaina. Kachithā church li ina pastor sālaga, khuram zatli, ya, hipa hi iramwui, ya, gazetted officer te, da hāngmi jidala, ina khi hāngmara, makaphā gazetted officer da leira jidala. Matakhak kahai athum chi. Kathāhao ja jan. Tithes mida khalei, mamida khaleiva, iya, Monday kachida office kālaga, yanglaga seihā sāmida leilei, awui aming matheilāklaga jidala ina. Naram gazetted officer na jida khaleiva, iya, aming matheilāklaga. Kapāla mazang, list li mazanglāklaga. Chieina kaphāda leira da makhuimi jan ina makaphāda hobingdala direct eina li. Hina. Chieina tithes regular sālāk eina khamiya, officer na makhamiya pa chi. Tolo kazāya, tolo kazāyabing. Ngalāngpheida, horzak tazak eina, khida tithes khami eina makhamibing. Kathā khala yangna. Nava arui tithes mamimida sākhuithei chi sālapaiye. Manganāshimilo. Varivarāwui tuine. Yanglo, yanglo. Nawui atamli na sākhuithei kaji khuithei sāra. Naongarābingwui mirin, shimkhurwui mirin, zatvā mamān, regular sālāk eina ngakhunlāk eina tithes mida khalei, offering mida khaleiya, ningkashi mida khalei, shimkhur eina na chi compare sāngna. Hi ina mahānglala naramli thāda, nawui ngasotnaoli, nawui ngasotnaobing eina thāda compare sālu. Rātuina shenwai thāda matuimida leida. Ya. Khi, ina makhami chiwui vang eina, inava sākatheina chi, ngathum katheina chi. Iwui naova lairik themmi chila open masamphangra. Lairik kathemna chi, amarila mavāra. Shimkhur mirinna chila maringphāma. Tithes mashungda khamiya. Ningkashi mashungda khamiya. Offering, Khristawui vang lākda ningtongda kachikathābing. Athumli mirin kachakat ringkaphā mida. Kasāngwui mirin mamamilapaiya. Kasāng mirin kajiya, mi kachivala mamimana. Ishi rihali, khani thumangli mimeira. Kasāngwui mirin ya. Kha ringkaphāwui mirin ya, khamashungbingli miserda. Chieina ringkaphāwui mirin maleiakha, kathāda thuingai chi. Kathāda Vareshi sāngai chi. Kathāda mirin ringngaira khala. Ngakha thingai punghaora. Chieina ringkaphā mirin chiwui vang ithum ringkhangaida. Shim maleilala, lui maleilala. Mina chāmei chilala, iwui ringkaphā chieina nana ngaphāngai chi maningla. Chieina ithumna hithā field li zatda hithāwui mission ot sāda. Iya ithumwui shim maleimana. Lui chikhala ara kaphungwui lui ahāng lui kha leimeiya. Inala makahāngmana. Lui tharā chi kaleilala i achakla matheimana. Mina li thuiserhaili khi mathāmara. Hāngda khalei pava, ithumli Varivarana ringda khalei miringwui alungli mission jiakha hithāda pastor kasāyabing, evangelist bing, missionary bingli mang hāngda khalei maningmana. Ithum katonga hi mission ot kasāna da. Chieina mission ot kasāyabing chili, shitkasangabing chili, khamashungabing chili, Proho ina ringkaphāwui mirin chi milāk kahaina kajina da. Kasangwui mirin ina kahāng thāla kasangwui mirin eina ringkaphā mirin chi mathālāk eina study sālu. Matei hāngngai. Kasang china ringkaphā maningmana. Chiwui vang eina, hili enlarge your tent. Nathumwui kachonshim chi masāsang ngasaklu da hāngda khalei tui hi kakhane pava, mission ot sālu. Thākha na kasangla sangra. Na mirinla opaira, phasāla mathāra, naongarāla success sāra. Mission ot makasā chi church chi thira. Ringngai kaji mi thira. Tipsang haora. Pakri chi tek haora. Mamakānglākmara. Chieina ithumwui kachonshim, ithumwui mirin, ithumna tamda khaleiya katam kasā, ngahomda khaleiya opam, ning angarān sāda khalei katonga chi ungshung ngasaksa jiakhava, number one, kahāng thāla, Varivarana mikahaiya awui shichān chikān chi mathālāk eina mayonra. Chieina kathāna kaji hi khipākhala, thānda khalei khipākhala, a chili, athum chili khayāshira. I mirin ringphāngaiya, iwui shimkhur hi chara tāda maothuingaimana jiakha, mission kajiwui ot hi sākhavai vang eina, ina evangelist masālala, ina pao mahāshok sālala, iwui tithes mida khalei hi, iwui offering mida khalei hi, iwui thanksgiving mida khalei hi, hiwui saruk hi eina ot sāda khaleila mo da khuilaga, mikhangai ning chi ngaphao ngasakra. Chi maningthurakhava, kachon tipsang haora, pakra tekra, da nawui, na iwui mirin dala mapeimara, mapongmara. Chiwui vang eina, khanaowali ina kharinga Varewui tui pam akha pāngaiya. 2 Corinth chapter 5, verse 10. 2 Corinth chapter 5, verse 10. Ithum saikora Khristawui bicharli kānganingser phalungra. Kala mi kachiva ringlakha, ana sākahai chiwui athishurda, kaphā nilala, kashi nilala, sāman samphangra, jihaoda. Hi, hidala, pakra kachonshim da hāngda khalei hi, hila kahāngna va, sāmanli hāngda khalei te. Chieina ringlakhala, thikahaina samphangra kaji maina maphaninglu, ringlakhala, thihai sālala, naoda ring, naodawui vangla, sāman kaji hi, na ina tithes khami hi, offering mida khalei hi, ningkashi mida khalei hi, aremma maninglākmana. Prohowui wungram semkakāli, awui ming teimatei khangasakli, saruk china khuida lei da theilu. Khristana ngachonmida, ringvāki da khalei church ministry, sāvāki da khaleiya ning angarān katonga, kachonshim sākasang thāda, pakra khamakāng thā, khamakānga thāda, church mirin chi thāranu, rihā shimkhur kachiva mirin, mi avava mirin chithālākda, naoda zingkum 5 or zingkum 3wui thili, tekhamateiya church ministry shimkhur pānrāpam mirin sāranu kaji hi hāngsangda kupsang haoke. Amen. Ringphālāk kahai ngayā khokharum atam hili, ithumwui leikashi Ojā Raina, Varewui paokaphā mathālāk eina ithumli khuirāmihaira, Varewui sokhami ngasāranu. Ithum ningkashi tui kaji hi, ithumna nganāngaimeithui kaji program li akha ngasāi. Chieina hi ithum tui eina nathumli mahāngchiphunmara, kha ithum katonga wuklung eina ngarumda leilaga, ithum Varivarali ningshida masotmi ngarumsa, seihā sāsa. Leikashiya Varivara, Riha Baptist Church na, Proho, Church new building dedication cum 80th years anniversary mayonkhavai lanching sāphokthang eina thuilaga, ithumwui church semmamanda ithumwui ot mangā, shimkhur miphu kachivana, ichichāwui sākathei sākashap, Proho chikhat ngaroklaga shim sākāda ithum sākhuihaira. Varivara hili ithumwui ot mangā kachungkhala ithum yāngla pangshapla chikhatlaga church sākā kahai hi Varivara nali ningshiya. Kala aja nawui mangāli sākhui kahaiya church hi ithum zingkum shini zangda sārā kahaina. Varivara nana ithumli Proho, ning masuitā ngasakmana. Na zangmida, Proho, ithumwui wuklungli, ithumwui mirinli nana matuimida, ithum kathomlaga, nali chihānlaga, nawui shim hi sākā phalungra da ithumwui ning wuklungli shaptit haingasaklaga, ithumwui ot mangā darkar kasā, Proho, mathang maronda zatlaga, nana khuimaman ngasaka. Zingkum khani ithumli mimao kazāt COVID-19 na hapkhano haisālala, ithumwui ot mangāli nana mashaishu ngasakmana. Varivara chihānkhavai, ngakaokhavai na leisāchinga, Proho hiwui vang ningshiya. Aja ithumna Proho nawui mangāli, narao yaokahoma ina thānda iwui deacon board, kala ithumwui planning committee, planning wui chairman, Proho ithum saikorana machuklaga, ithumwui thangthangwui ot mangāli darkar kasā, Varivara ithum khuingarumlaga, mangā hi pailāk haira kho Varivara nali ningshiya. Kala aja zimiksho ithumna tharkachikat kala zingkum hangshini kakashung nitrei khamayon hili, Varivara miphu kachivana, Proho church na shitsanglāk eina kapang kahai athishurda, ichichāwui sākathei sākashap athishurda, ot mangā mikahai hi khipākhana mashoi ngasakmana. Ichichāwui kashap khuishoklaga mathālāk eina, Varivara chikatlaga sāser haira Proho nali ningshiya. Mathālāk eina kasik kasā khānglaga, meili pamlaga ithumwui vang sheba sāmida khalei saikoralila, Proho athumna ningyāng tongda horsangda, otram khangathawui vang, sheba kasāwui vang, ithumli meeting hi ringphālāk eina rungngasaka. Proho, ithum thaikahai tharan, ithum nawui mangāli katho samphang khavai, nawui lumashan khami tāshungmi, athumna chotkahai chili nawui pangshap ngarumsangmilu. Ithum shimkhur kachivana, Proho yorla ungzangda khaleibingli shimzun sāmilaga, kala ithumwui delegate rāzangda khaleibinglila shimzun sāmilaga, ichichā shimkhurwui sākathei sākashap chikatlaga ot sārā haira, Varivara ningshiya. Kala aja ithum tharkachikat atam hili, ichichāwui Varivara ningkatong athishurda chikat ngaroklaga, Varivara nawui church li hi darkar sāya da phaningshok ngasaklaga, chikatta khalei saikora hiwui vang ningshiya. Proho ithumna ningyāng tongda horsanglaga ot sāda khalei saikora hi, Varivara nawui vangna, nawui ming tekmatei khavaiwui vangna da ithum shānkhuilaga nali chikatta khaleina. Proho ithum khalatta mikumo akha sāda ithum khalatta langso khavai khikha maleilākmana. Proho ithumva khawo kathāna, awon kathāna, hunakha mathālāk eina ngatamlaga ngahuihaoki kaji kathāna. Ithumwui mirinli ithum nawui mangāli langso khavai maleilākmana. Proho ithumli nana lumashanmilu. Sākakahaiya shim hi nawui ming tekmatei khavai, nawui wungram shok khavai ngasāranu, Proho. Ara Varivara, ithum shimkhur kachivana kala ithumwui shim sāda khalei kashā eina ithumli katomngailāk eina katomlaga lan einala chikatta, Proho ithumwui ot mangā khuikhangasak hiwui vangla ningshi. Avā nawui mangāli aja ithumna ranyei hi mapung phākhavai da ithumwui khongnai, ruinganai churches bingwui yaokahomabinglila Proho hithāda program li sanglaga ithumli mapung phākhangasak, kala ithumwui program apong saikorali nawui paokaphā hāshokmi khavai da ithumwui leikashiya STNBA wui Finance Secretary Proho nawui rao Reverend Arei Shanglailila nana shichinmida sāvai khamiwui vang ningshi. Aman saklāk kahaiya nawui paokaphā ithumli mihaira. Ithumna shākakhui nganākakhui eina ithumwui mirinli chithāda phāmei mashungmeida ringshap khavai ngachonmilu. Program li thānmida, Varivara kala kapimi sāmida, apong saikorali ungshung vāshunglāk eina ithumli thānmida khaleiwui vang ningshi. Ithum khangachā khokharum, Varivara khokharum atam rāhaira jiakha Proho ithum kong mashaomana. Aja nitrei kharāwui ringkaphā sāda iramli Proho, iranao nganingkhuili nana talent mikahai, tala kakhong hi Varivara nana pangshapmida khokharum Varivara nawui shimli mai ngarei rāpaihaira kaji akhon sāda tala khongmi kahai Varivara ningshikho. Apong saikora hi nawui ming tekmatei khavaina, kala ichichāna sākathei vākathei athishurda chikatlaga sākakahai hi Prohowui ming tekmatei khavai ngasālākranu kaji hi latluida Varivara narao yaokahoma ina seihā sāda kapona. Proho, ara Prohona nathumli somiranu kala yangmiranu. Prohona awui mai nathumwui mangāli horngasakranu, kala nathumli lumashanmiranu. Prohona awui mai nathumli ngareirāmiranu, kala Prohona nathumli chingri haingasakranu da saikora hi ithumli ngatangkhamiya Jishu nawui ming singda seihā sāda kapona. Amen. Cho, next share. Ithumwui ngarānkahaiya program, zingkum hili church na malung ringlāk eina lanla, atamla, yāngla, kala kachichāwui sākathei talent khuishoklaga, horsanglaga dedication wui program rāshungkhavai da atam kasāngkha honkharā, ngaraikharā, zingkum 80 kakashungwui nitrei khangarai hi aja ngathorwui eina samphangda arui ngazin hi khangachang ngasāhaira. Ningkashiwui tuiva ishiwui yaokahomana mathāmeida wuklung eina ithum ngarumlaga ana seihā eina Vareli masotmida hāngmihaira. Ina latluida mahāngluiakha, mavākashung leisālala pheomilu. Ithumwui khokharum hili aruina khangachang ngasāhaisālala, aja zimiksho program ngahunlaga kachichāwui ot mangāna masāpaimada, kachichā ramli hanungkahai leisālala, paichaoda zangmikahaiya invitees bing, yorlabing, yorla kaji eina ishiwui church wui naongalāva mangli hāngmaningko, agahara naongarā ara azā tāshungda hāngserda leiko yang. Kala ishiwui special sālāk kahaiya church na khangahoda, yaokahomabing, deacon bingli ngasorāda khaleibing, special guest saikora. Akhama hi church na ningtonglāk eina phazat akha ngaranmiya, chieina ithum katotlāk kahai masāsa, chieina ngathor ngaironda thuimalo, laga ithum phasā lumkhuilaga ithum ngathorkhawui khongkhai khi hi, church wui lansim eina khuishokda ngaran kahaiya kasak kazā hi ningtonglāk eina ithum khuingarumlaga ngathānsa kaji hi, yarui saikorali khanganaowa sāda kaji shat kasāna. Ithumli Varivarana ngasorā khamiwui mangā eina ngazinwui program hi ithumli manglā zanglāk eina kupsang ngasak haira kaji hi shānkhuiya. Khikhalajila ali masotmi kharāna lāsak eina ithumna masotmi haira. Awui kharinga tuila ithumna pāngarumma, pākhangarum mang maningla, kathuka tui chila Varivarawui rao ojā areili shichinmida, meikhailaga ithumna machukkhuida, manglāwui zatkhangli rākazang ithum saikora kathok kachir samphanga kaji hi, iwui shitkasang mang maningla ithum katongkhawui shitkasangna kaji hi shānkhuiya. Ithumna ara khangachangwui laa akha sāngarumlaga, khanaowa khangachanga seihā sāmi hi, furormi hi, former ex-pastor Reverend Rinngapai Vashum ana khuikāmilaga ithumwui meeting hi hina khangachang sāra. Yarui saikorali aramava mahāngphāmara. Mangphāmei sārsa kaji hi aruirida hānghaoga. Kala akhama kathākawui lungli ithumwui phazatli rātānmilu kaji hi latluida hānglui kaji kho. Hoksā chungna sāida, pingaida marā khangakān yorlabing, kachikathābinglila thāda pao chi hāngmi maronlu, khongnaibingna, chila mamalaikhavai sāsa. Ithum saikorana Varivarali khayākashi masot khami eina ngasoda, nganingkālaga 249 hi sārumsa, akup ngashida Ojā Rinngapaina suihaimiranu. Ringkaphā kazingram lei. Varewui tuilāka. Kachot kachāng rāranu. Muiya tangmanglala. Ana mahorhaimara. Ali shitkasangbing. Proho Isho chikatlu, aming reimeiranu, ithumna yingkhavai shim makashimānlu. Ali shitkasangbingli mahorhailākmana. Okathuiwui otnala masāzararmara. Apāng eina kanmiya atungshongwui pangshap, angachāngwui khayuli nimshimri ngasāmkhui. Proho Isho chikatlu, aming reimeiranu, ithumna yingkhavai shim makashimān lunghā. Atungshongwui leikashi, Vareli thānkāmi, kachot kachāng pheinaisai, manglā ngatangkhuimi, piula ngalei apamli, tingteilala singda, mi thingthingna laa sāli, ngatangkhamiwui laa. sāsei. Saikorana khorumda masotmi khangayiya kazing eina ngalei kasā Akhava Varivara, Riha Baptist Church na church kathar sākakhui, nali tharkat sākhavai, kala 80th anniversary mayonkhavai langchin kahai zimiksho hi, nana ithum saikorali ringkaphā eina samphangngasakda, okathuiwui siphan zingrotwui eina makarmi makānmida, zingyat khamathāwui lungli ramnao saikorana ningyāng tongda ngarān kahai program hi ithumli samphangngasakda, khongnai church ngasotnaobingwui binglila apam hili thānrāmida, kala yorlabinglila apam hili rākazip ngarumngasakda ithum nawui mingli phāmatailāk kahaiya ngarumsak samphangngasakda, arui ngayā Proho tacham taram eina kupsangngasak haida ningshihaira. Nathumwui kazip shim, nathumwui kachon shim mashāsangngasaklu kaji arui ngayāla nawui raona, nawui mahut eina ithum saikorali matuimihaira. Nawui tui shāda Proho ringphai. Varivara, nawui lumashan khami tāshungmida, ram hili, church hili, apong ani nganang saikorali mashāsang reisangngasakmilu. Kala nawui tekhamatei pangshap church wui eina, ram hiwui eina, kala hili okthuida khaleibingwui eina, Proho, mi saikorana ngashankhuida theikhuiranu. Ram kala church wui mibing apam ngatei ngatāda pamzatda lei, Prohowui lumashan khami tāshungmida, khalei kazat pamli nawui vang horshapkhavai, shākhi sāshapkhavai lumashanmilu. Aja church na ngarān kahai program hi Varivara nana lumashanmida chingri eina kupsangngasak haida ningkashi masot, khayākakā tekhamatei saikora nawui vang ngasāranu. Arui ithum program kapuda Varivara, arui ngayā khongnai ngasotnao kaikha hanthuihaora, akhama kaikha hanthuihaora. Proho ithumli nawui sokhami mida kachichāwui pamli chingri eina chihongmilu. Hili ram hili pamda otram ngathakida khalei nawui raobing saikoralila khamashit leikashi khokhayang kasā, shitkasang pemlāk eina hili pamda nawui vang shākhi sāshapkhavai kasomilu da. Apong ani nganang saikora hiwui vang ningkashi masot khami eina ngasoda, ithumwui vang eina thimida ringkhaluiya Proho Jishu Khristawui ming singda seihā kasāna, kha lumashanda khakhuimilu. Amen.